Bonswar, bilten nouvel pour sa Sanmdi le 13 Septanm 2025. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, sis dan sa wit kandida vis prezidan ki pe partisip dan eleksyon byento in dir ki an zeneral zot satisfe avek lafason ki deba in deroule, me zot ti a swete ki zot ganny plis letan pour fer sorti zot bann pwen. Sa 35 obzervater Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, i met zot pare pour obzerv eleksyon ki pe fer le 25, 26 e 27 Septanm. Touzour dan bilten, Lazans Swen Lasante in konmans en progranm nasyonal pour agrandi akse avek vaksen HPV pour redwir maladi relye avek HPV dan Sesel. Bann manm Lasanble Nasyonal Lazenes, SNYA, i zwenn dan zot katriyenm sesyon pour sa lannen 2025 e zot in prezant e debat lo de nouvo mosyon. En group 14 zenn fi pou partisip dan konkour labote Miss Regatta Kreolite 2025 ki pou fer le 18 mwa prosen. Bann detay sa bilten aprezan. Sis dan sa wit kandida vis prezidan ki pe partisip dan eleksyon 2025 in dir ki an zeneral zot satisfe avek lafason ki deba in deroule, me zot krwar ki zot ti'n devret ganny plis letan pour prezant zot bann pwen avek bann elektora. SBC ti fer sa deba avek bann kandida vis prezidan yer swar e i ti ale pour plis ki 2 zerdtan. Kandida vis prezidan Linyon Demokratik Seselwa, Ahmed Afif, ek vis prezidan kandida endepandan Kisna Louise, Brian Morel, pa ti partisipe e zot ti'n donn rezon akoz. Zis apre sa deba, nou ti rod reaksyon sa bann kandida lo sa deba li menm e fason ki in deroule. Mon krwar in deroul byen, ti annan bokou partisipasyon sa voyaz. E mon byen kontan ki tou dimoun in kapab annan en letan, en moman pour zot kapab koze e eksprim zot lekor. Definitivman, pa pou zanmen annan ase letan. Nou konn nou manifesto, i annan bokou pwen ki nou anvi fer pase anmenmtan, e letan i pa vreman ase pour nou kapab fer sa, espesyalman ler tou dimoun i anvi koze. Selman i en bon keksoz ki tou dimoun i annan pwen pour fer pase. Mon tre satisfe e mon krwar sa deba vis prezidansyel i ti menm meyer ki mon kapab dan sa deba prezidansyel. Mon krwar nou tou nou'n vin avek bann propo, bann lide, bann solisyon, bann problenm. Se vre ki i annan en bann ki pran plis mikro ki lezot, me selman mon krwar dan lansanm i ti parsyal, mon krwar tou dimoun ti respektab, e mon krwar nou tou nou'n vin defann nou manifesto son parti politik. Nou'n donn en sans tou dimoun i eksprim son lekor. Vre i annan bann pwen ki mon sey dir, be oke sa. Me selman nou pa kapab zis tap kalot. Mon krwar pep menm ki bezwen deside dan en fason en pe pli armonize, tou dimoun en pe pli kalm, dimoun i ganny sans ekoute ki li i dir, ki lot i dir. Mon panse pour dir menm si la prosen deba, mon al dan sa format ki'n pase la SBC, kekfwa ler bann dimoun ti'n trouv premye deba prezidansyel zot ti pe konplent. Me selman in the end of the day, mon krwar pour dir pep Seselwa ki kapab zize. Mon war deba i tre enteresan, sertennman napa ase letan pour koze, kot ou kapab eksplor tou bann size, selman sa ki nou'n sey fer, nou se prezant en progranm konpreansiv devan lepep Seselwa, e loportinite ki nou'n gannyen pour vin defann nou progranm avek bann kestyon ki'n ganny demande avek nou par bann moderater, me osi sorti kot manm piblik. Montre ou ki i annan bann problenm serye e sa deba in ekspoz sa bann problenm dan en fason pli larz, dan en fason pli ouver, e piblik in ganny sans ganny plis lenformasyon. Mon krwar deba in al tre byen. Bann kandida in partisip ase byen, in annan en bon, pa en kolaborasyon, me selman nou eksprim nou byen. Ti annan trwa madanm ek trwa msye, nou war nou deba in al byen. Alors, dan tou sirkonstans, mon krwar i devret annan sa bon balans kot i annan msye, i annan madanm. Akoz nou pa kapab dir pa byen, si nou menm nou letan nou fer nou swa, nou pa fer en swa ki balanse. Sa deba in al byen, e sa in montre pep Seselwa ki nou pe promot linite avek lape. Mon war bann kestyon ase oke, akoz nou bezwen demann kestyon ki piblik pou konpran. E larepons osi ki piblik pou konpran, pou kapab anmase, pou digest. E lo sa nivo, mon satisfe avek, en keksoz pa satisfe, kekfwa letan sa 1 minit edmi ki donn ou, kekfwa i pa ase, e kekfwa mon ti a mazinen ou ti ava review sa pour dernyen deba ki pe vini. Mon swe, mon ti pou kontan si Vis Prezidan Afif ti pou'n vin dan sa deba pour li defann son bann polisi ki zot in fer dan sa dernyen 5 an. E i annan bokou kestyon ki nou ti a kontan demann li pour klarifye isi. Avek selman 11 zour avan ki eleksyon i konmanse, plizyer lasosyasyon ki enplike dan lobzervasyon sa eleksyon pe finaliz zot bann dernyen preparasyon. Sa i leka pour Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, ki ozordi in ofisyelman lans son misyon lobzervasyon eleksyon. Anmenmtan, sa lasosyasyon in osi organiz dernyen formasyon pour son bann obzervater ki pou baze dan diferan stasyon eleksyon. Sa 35 obzervater Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, ki'n fini ganny akredite avek Komisyon Eleksyon, i pret serman pour zot swiv zot kod kondwit pandan eleksyon ki pe deroule le 25, 26 e 27 sa mwan. Sa bann obzervater, ladan en dizenn i fer premye fwa ki zot obzerv en eleksyon, pou baze dan diferan stasyon vote. E pour asire ki sa bann obzervater i konnen kwa ki zot pe fer zour eleksyon, i annan plizyer mwan depi ki zot pe swiv diferan formasyon. Emily Esparon e David Payet i de parmi sa 35 obzervater sorti kot ARID. Letan ou pe obzerv eleksyon, well, sa non obzervater li menm i dir, ou bezwen fer sir ki tou keksoz i ganny fer dapre lalwa. Ki mon le dir par sa, se tou bann prosedir depi komansman, letan en biro, en stasyon vote i ouver, ziska ler i fermen, tou keksoz i devret mars legally. Nou'n aprann en pe bann diferan act, par egzanp, i annan Political Parties Act, i annan Electoral Act, ki i ed nou en pe konnen ki bann keksoz ki sipoze ganny fer, ki bann drwa bann diferan parti, ki drwa voter, and nou'n also learn how an election should be fair and credible. Olye zis obzerv fason ki vot i deroule zour eleksyon, depi Mars, ARID pe osi obzerv diferan prosedir eleksyon. Sa i annan pour fer avek bann lamannman ki'n annan dan lalwa eleksyon, preparasyon Komisyon Eleksyon pour eleksyon 2025, parmi plizyer lezot prosedir legal e lanons ki'n annan sa lannen an relasyon avek eleksyon. Avek sa misyon obzervasyon eleksyon ki'n ofisyelman lanse, Sekreter ARID, Gerald Bristol, i dir ki zot rol se pa pour enterfer avek prosedir eleksyon, me pour plito donn en levalyasyon endepandan e obzektif enn fwa ki eleksyon in terminen. Nou rol sa dan eleksyon, se pour nou fer sir ki tou keksoz i mars an ord, avek sirtou bann nouvo lalwa ki pe sorti, ki eleksyon i fer sorti, ki fer sir ki nou obzerve ki napa okenn dimoun ki pou entimid okenn keksoz dan eleksyon, ki bann dimoun osi i konport zot byen, e anmenmtan ki nou sivre lalwa eleksyon e nou la zis pour obzerve si tou keksoz i mars parey. Sa formasyon in posib gras a en kolaborasyon avek Lenstiti Elektoral pour Lademokrasi Soutenab Lafrik. Apre eleksyon, ARID pou parmi plizyer obzervater ki pou prezant avek Komisyon Eleksyon zot levalyasyon lo si eleksyon in deroul dan en fason lib, zis, transparan e kredib. Zot rapor, an prensip, pou osi enkli diferan rekomandasyon. Touzour kot i konsern eleksyon, Dyosez Anglikan, atraver Levek Danny Elizabeth, in fer resorti ki i enportan letan voter i met en dimoun dan lofis, sa i akoz i pe konfye sa dimoun zot vizyon pour li vin en realite. Voter i zwe en rol enportan dan prosesis eleksyon, kot zot valer konman en imen i ganny demontre. Levek Danny Elizabeth in dir sa dan son mesaz dan kad eleksyon ki pe aprose. I enportan ki nou mentenir lape e respe pandan kanpanny. Depi voter e kandida. Pwennvi diferans i devret atir voter olye ki diviz voter. Dinyite imen e lazistis sosyal i priyorite pour bann voter. Vote i en legzersis ki rekonnet drwa ki dimoun i annan. Dimoun i annan drwa koze e dimoun i annan drwa ganny ekoute. Liv Deteronomi, sapit 10, verse 17 a 19, son summary, nou vwar ki Bondye i pwisan. E Bondye pa fer preferans. E i pa aksepte gous osi. Nou bezwen konsyan ki i en desizyon personnel ki nou fer zour nou vote. Nou konsyans fodre i kler. E nou konsyans i fodre onnet. Zour vote i en privilez. Apre ki nou'n vote, fodre napa okenn regre. Ki Lespri laverite, Lespri Bondye i devret ed sak voter fer en desizyon ki moralman e spirityelman byen. Nou desizyon pou fer en diferans lo lafason ki pei i ganny gouvernen i at stake sa zour. Nou desizyon i parey sa gout disel ki fer en diferans dan sa repa ki pe ganny prepare. Apre eleksyon, lavi i kontinyen. Nou fabrik sosyal, nou lafanmir i frazil. Fodre nou respekte lanons rezilta eleksyon. Voter e dirizan, fodre nou montre matirite. Fodre nou rekonnet ki Bondye in donn nou laliberte pour swazir. Sa ki nou fer i pour laglwar Bondye, i pa pour laglwar zonm. I enportan ki nou rekonnet sa eleksyon konman en lapel pour stabilite, pour prosperite, e sirtou pour lape, rekonsilyasyon e linite i nou priyorite si nou swete mars an avan konman en nasyon ki Bondye in beni. Demen, semen Konstitisyon anvil pou fermen pour trafik apartir 10 er bomaten ziska 6 er diswar. Sa i akoz pandan sa letan pou annan en rali politik lo Gordon Square. Lapolis i dir ki i pe ferm sa semen pour fasilit mouvman pyeton pandan sa moman. Lapolis pe demann motoris pour respekte bann lansenny trafik ek son bann zofisye ki pou lo semen pour asir sekirite, e i pe konsey zot pour servi lezot larout alternativ. Se parti United Seychelles ki pou pe fer son rali demen lo Gordon Square. Lapolis i dir dan en kominike ki zot pe pran sa menm mezir Dimans prosen, e sa i letan parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, osi pou fer son rali Gordon Square. Lazans Swen Lasante pe lans lapel avek bann zenn fi aze 11 a 26 an ki pa ankor pran oubyen konplet zot doz vaksinasyon HPV pour vin fer li. Sa i vin la ki sa lazans in lans en linisyativ nasyonal depi konmansman sa mwan pour ede redwir bann lenfeksyon ki relye avek HPV. Human Papillomavirus Infection, oubyen HPV, i en viris ki kapab enfekte plizyer parti lekor en endividi. I annan plis ki 100 diferan kalite e i annan bann ki kapab koz kanser. E se zisteman pour redwir bann lenfeksyon relye avek HPV e redwir maladi ou kondisyon lonterm ki sa viris i kapab fer, tel ki kanser kol matris dan bann madanm, ki dezyenm kanser pli komen isi Sesel, ki Lazans Swen Lasante in lans en kanpanny nasyonal pour ankouraz plis zenn fi pour pran vaksen HPV. Sa i menm si vaksen HPV i egziste dan pei depi 2014, bokou endividi pa'n vaksinen. Rezon ki nou pe fer sa catch-up, se ki nou pe anvi donn loportinite bann fi ki pa ankor pran zot vaksen HPV, oubyen ki'n mank zot premye doz, oubyen zot dezyenm doz, pour zot kapab ratrape. Lobzektif nou catch-up ki nou pe fer, se osi pour al ver sa elimination of cervical cancer, e pour osi anmenn en pti pe plis awareness dan lakominote, ki menm si bann zenn fiy, zenn madanm pe al fer zot tes pap smear, me vaksen i sa priyorite pour prevent cervical cancer dan bann lannen ki vini. Zenn dan pos segonder, bann zenn dan landrwa travay, e osi bann ki even pa dan lekol, me ki dan lanplwa. So, sa catch-up i from 11 an ziska 26 an, as ki WHO i rekomande. Dapre statistik Minister Lasante, ant 2019 a 2024, pei in rikord 40 lanmor relye avek kanser kol matris, pli zenn ti aze selman 27 an. Mary Jane Henriette, ki manager pour progranm Expanded Immunization kot Lazans Swen Lasante, i koz lo travay sansibilizasyon ki zot pe fer. Minister Lasante pe kontinyen avek bann progranm sansibilizasyon dan diferan fason. Par egzanp, nou pe al dan bann landrwa travay kot nou ganny sans fer bann sesyon avek bann paran, kot zot konn aprann en pti pe plis lo sa viris li menm zot, lo li menm li, pour zot kapab fer en bon desizyon. Pour sa progranm catch-up, nou pe fer li zis pour bann fiy. Me pour bann garson ki ti, letan nou ti konmans lans sa vaksen 2024, ki pa ti ankor pran zot vaksen, ki la sa lannen zot pou dan S1, bann ki pa ankor pran sa bann zot, zot pou ganny kouver. Me bann ki pli aze ki nou pa ti ankor konmans donn vaksen, sa bann nou pa pou donnen. Rezon det se ki ou letan ou pe fer en progranm, ou bezwen kapab soutenir sa progranm. Sa linisyativ i enn ki pou dire pour en an. 40 profesyonnel sorti dan Minister Ledikasyon ek lezot minister e lazans ki konsernen avek ledikasyon devlopman soutenab in agrandi zot konesans lo sa size sa semenn. Sa i atraver en seminar en zournen ki'n fer kot Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SAIT, Mont Fleuri, Zedi, e ki'n kontinyen Praslin son lannmen. Sa seminar apele Lead ESD ti ouver ofisyelman par Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, dan prezans plizyer lezot o zofisye gouvernman, sosyete sivil e UNESCO. Me nou lekip ti swiv enn zot bann sesyon travay pli tar pandan lazournen. Sa proze pe promot ledikasyon pour devlopman soutenab, ESD, dan bann pei manm UNESCO dan kat pei Les Lafrik, Rwanda, Uganda, Kenya ek Sesel. 21 partisipan Seselwa ki dan lansennyman e ki pe reprezant tou bann lenstitisyon pos-segonder oubyen ledikasyon tersyer dan pei, enkli Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, pe osi ganny formen par Liniversite Kenyatta, Kenya, atraver en kors ki pe al pandan 6 mwan. Sa liniversite i tre renonmen pour formasyon ansenyan a tou nivo e se li ki pe enplimant sa proze. Ki bann lenstitisyon pe fer pour adres ledikasyon pour devlopman soutenab? Nou pe get en pti pe zot progranm, zot curriculum. Eski nou pe adres ESD ladan? Eski bann konpetans ESD, parey la nou pe koz lo critical thinking, nou pe koz problem solving, nou pe koz bann tenm sustainability ki afekte nou Sesel, eski i dan curriculum? E eski i spread out, i dan diferan size? So sa proze li menm li, i annan sa bout kot nou fer en letid, nou fer en analysis, e osi i ouver laport osi pour fer policy dialogue. Nou bezwen involve tou bann stakeholders pour nou koze, gete ki pe pase, eski deza annan bann policy dan diferan landrwa ki deza pe adres sustainability, ki bann challenges zot pe rankontre, ki bann rekomandasyon zot kapab vin avek pour nou kapab met sa dan en ESD policy. Apard Lofis Rezyonal UNESCO pour Les Lafrik, Fon Nasyon Zini pour Zanfan, UNICEF, pe osi finans sa proze. Kenya ek Uganda in fini devlop zot polisi lo ESD, tandis ki Rwanda ek Sesel i ankor pe devlop pour zot. I annan osi reprezantan tourism ki ti la avek nou, i annan reprezantan blue economy, reprezantan lanvironnman, e osi i annan bann NGOs, i annan osi CEPS ki travay ek lakominote ki la avek nou, e osi bann partisipan ki pe swiv sa online course lo Lead ESD, e osi annan bann zofisye TVET, kot nou pe koz lo anmenn sa dan TVET education, e osi zofisye curriculum kot Minister Ledikasyon. Nou pou al get en pti pe bann lekol ki pe fer bann proze in terms of sustainability, e bann ki pe fer byen. Baie Ste Anne nou konnen i en lekol ki fer byen, E osi nou konnen TVET education pou ganny pilot dan Praslin Segonder. So nou pou al Praslin Segonder pou get greening of TVET. E osi i enportan pou fer sa koneksyon avek lanatir, konservasyon, so zot pou actually al kot UNESCO World Heritage Site, Vallée de Mai, pou zot war pou zot menm, ler nou pe dir protez lanvironnman, pou zot war ki bann initiatives ki SIF pe fer, ki bann zefor ki pe ganny fer, e ki zot, zot kapab fer pou reinforce sa ki SIF pe fer. This Leadership for Education for Sustainable Development, which we call LEAD ESD for short, is very important because education is the catalyst for achieving the 17 Sustainable Development Goals that member states came together to agree on. And 2030, which is the target year, is drawing very close. From the beginning, we knew that education was critical. And not just education, but education that is of quality, education that can support sustainability, that is the use of our resources without compromising the future generation. It is the catalyst for facilitating the achievement of other SDG goals. So this Leadership for Education for Sustainable Development is put together by the UNESCO Regional Office for Eastern Africa to support countries, because countries demanded, you know, support. Polisi Sesel lo ESD pe drafte par en konsiltan lokal, Msye Alain de Commarmond, ki ti osi fer en prezantasyon pour bann partisipan. I pe liaise ek diferan minister, diferan departman, e osi bann lorganizasyon, even dimoun dan piblik, ki zot war ki manke in terms of ledikasyon pour devlopman soutenab. Kwa ki pe arive ki byen e ki bann rekomandasyon zot annan pour nou kapab met tou sa ladan sa polisi. The other sectors have to have policies to ensure that they sustain what has been trained, sustain the human resource that have been trained to do so. So if there are policies that promotes this, what has been taught by the education sector, then we can ensure sustainability. Sa dokiman i ekspekte pare mwan prosen. 20yenm group Lasanble Nasyonal Lazenes i prezant de nouvo mosyon pandan zot katriyenm sesyon pour sa lannen. Sa sesyon in fer bomaten e apre bokou deliberasyon, toulede mosyon ti pase. Premye mosyon pour ganny prezante ti par zenn Onorab Kyle Camille ki pe reprezant lekol segonder Ile Perseverance. In propoze ki SNYC e lezot partner konsernen i revwar progranm Lasanble Nasyonal Lazenes Sesel, SNYA, kot i annan limitasyon bann zenn ant laz 15 an a 30 an. I dir ki sa bann zenn napa en menm platform pour fer zot lavwa tande dan en Lasanble. Zenn Onorab Camille i fortman demande pour annan egalite ant bann zenn anliny avek Youth Policy ki defini en zenn koman en nenport endividi ki aze ant 15 an a 30 an. Sa mosyon ti pase apre ki 17 manm in vot pour, trwa in vot kont e de in abstenir. Mwan ozordi mon'n vot kont akoz mwan fransman, Lasanble Lazenes ti fer 20 an pase. I ti fer pour en bon rezon. E mwan fransman, pour fer laz 15 an a 30 an, mil fwa nou fer li dan en lot kalite Lasanble. Mwan, nou manda Lasanble Lazenes, mon propoze ki sorti a 1 an pour al en 2 an manda, akoz sa lannen mon dezyenm lannen dan Lasanble Lazenes, e mon'n pas dan leksperyans 1 an. E mon war ki pa'n ase personnelman, so mon propoze ki SNYC li menm i vin avek en tel propozisyon e pran sa enn mosyon koman en reform. Dezyenm mosyon ki'n ganny prezante dan sa Lasanble bomaten ti par zenn Onorab ki reprezant lekol Vijay International School Praslin, Tara Mills. In demande pour ki gouvernman i konsider gard Vilaz Zwe ki ti ganny deservi koman akomodasyon pour bann atlet pandan Zwe CJSOI resaman pour bann zenn sorti lo zil pros ler zot vin partisip dan bann konpetisyon oubyen lezot aktivite ki ganny fer lo Mahé. I dir ki sa i ava demontre latransparans e egalite parmi tou zenn Seselwa. I osi azoute ki bann atlet sorti lo bann zil pros pa ganny menm leksperyans ler zot vin Mahé akoz zot napa en bon laranzman akomodasyon pour zot. Nou bann zenn atlet i kit La Digue avek lafyerte ek lespwar pour vin reprezant zot lekol. Me ler nou arive, nou napa en landrwa an sekirite e menm prop. E sa pa normal pour nou bann zenn. zot se nou lavenir, so nou bezwen lager pour zot. E mwan, Tara Mills, mon pou lager pour La Digue e mon pou fer sa Containment Houses vin pour bann inner islands. Mwan, fransman, mon krwar i devret ganny kite pour bann marmay sportif, even other activities like traditional dances and everything. So, I think, even si pa arive 600 marmay, nou still bezwen sa landrwa, nou still bezwen landrwa prop e an sekirite. E mon krwar sa landrwa pou zis bon pour bann marmay inner islands. Akoz nou napa en landrwa. So, in deza ganny build, akoz nou pa kite pour bann marmay inner islands? Sa mosyon ti pase avek 19 manm ki'n vot pour, en manm ki'n vot kont e de ki'n abstenir. Sete zenn Onorab Lorenzo Hoareau, ki reprezantan Lakademi Maritim Sesel, ki ti sel manm ki'n vot kont sa mosyon. Mon'n vot kont akoz sa akomodasyon i pran 600 dimoun. I ganny design pour pran 600 dimoun. E bann zenn ki sorti Praslin e La Digue, i pa arive 600 dimoun. Sa i pou senpleman en gaspiyaz resours si nou fer sa. Enn. E dezyenmman, son striktir i prefabricated. Savedir ou kapab move li from place to place e ou kapab servi li pour diferan rezon. Pour lemoman i la, si zot pe servi e si zot pou servi, i bon zot pou servi, wi, me selman nou bezwen mazin about the long run. Demen, en kalamite i arive lo La Digue oubyen Praslin, parey le 7 Desanm 2023, ki bokou dimoun ti raport lopital, nou pa konnen kan en dezas natirel i arive. Ler sa bann dimoun pou desann Mahé, kote zot pou reste? En keksoz ki nou bezwen mazin an avan, pa an aryer, pa mazin zis pour ozordi, mazin pour demen. Wi, nou annan sa problenm ki bann Praslinois ek bann Digwaz, zot bezwen dormi dan lekol, dan bann kondisyon ki pa normal. Sa mon toutafe agree avek, nou bezwen akomodasyon pour zot, me selman nou pa pou kapab fer gaspiyaz avek keksoz. Lasanble Nasyonal Lazenes, SNYA, i en progranm non politik, me plito edikasyonnel, ki donn son bann manm elekte en loportinite pour devlop zot konpetans leadership e donn zot en platform pour diskit lo bann size enportan ki tous non pa selman bann zenn, me lasosyete an zeneral. Konkour labote Miss Regatta 2025 pou fer Sanmdi le 18 Oktob. An tou, 14 zenn fiy pou partisip dan sa konkour ki parey labitid pou fer o plennèr Beau Vallon. Organizater sa konpetisyon, Round Table Seychelles, ti ofisyelman entrodwir sa bann kontestan dan en pti seremoni kot restoran Maison Marengo yer swar. Bonswar, mon apel Pascalina Ali. Kontestan nimero 8, Pascalina Ali, i enn parmi sa 14 zenn fiy ki pe bataye pour ranport tit Miss Regatta 2025. Aze 21 an, Pascalina i en zenn antreprener ki anvi servi sa konkour labote Miss Regatta pour enspir lezot zenn. Mon'n deside pour mwan partisip dan Miss Regatta 2025 konman en viktim ki'n sirviv bullying pandan mon letan lekol. Mon'n deside pour mwan vin devan pour mwan enspir lezot zenn ki pe fer fas avek sa sitiasyon. Si mwan ozordi mon'n kapab fer li, e mon swete ki lezot zenn osi kapab fer li pour overcome tousala. Shania G, ki en lot kontestan pour sa enn edisyon Miss Regatta. Aze 21 an, Shania pa nouvo lo lasenn konkour labote. An 2023, i ti al reprezant Sesel dan konpetisyon Miss Grand ki ti fer Vietnam. Sa lannen Miss Regatta in lanse, mon'n deside mon partisip dan Miss Regatta pour mon eksperyans enn bann beauty pageant lokal e osi pour elev mon konfidans atraver en lot perspektiv e osi pour ed bann zenn pour zot kapab swiv zot rev. Mon proze i about vyolans domestik, akoz konman en travayer sosyal, mon santi e mon vwar ki annan bokou vyolans ki pe pase dan nou pei, dan nou lasosyete, whether i avek fanmir, avek relasyon. E mon santi e mon vwar osi ki bann dimoun pa okouran bann servis ki nou annan an plas pour bann dimoun. Travay pour prepar sa 14 fiy pour sa konkour ki pou fer le 18 Oktob ti konmans depi Zilyet. Kot la zot in ganny plizyer formasyon tel ki fason marse ouswa catwalk, fason pour koze e reponn kestyon, osi byen ki mannyer pour annan plis konfyans dan zot lekor. Piblik pou ekspekte en zoli show avek bokou sirpriz, e mon santi ki sa voyaz, sa Miss Regatta, i pou enn alaoter. Resaman nou'n war ki bokou bann pageant pe phase out. Selman nou war Miss Regatta li, i enn ki pe kontinyelman fer, kekfwa en pti pe kwa ki ou krwar pe arive dan sa lendistri ki pe dekouraz en pti pe bann lezot pageant. Round Table i en lasosyasyon ki'n toultan la, ki zot konsistan, zot in toultan fer li enn zot priyorite pour kontinyen annan sa pageant, akoz parey mon dir, sa pageant i pa zis en konkour labote pour Round Table, i annan son bout ki, laspe ki vin avek travay kominoter, bann bout saritab. So petet sa ki Round Table i fer li en keksoz ki konsistan dan zot kalandriye, se menm sa ki Miss Regatta i kontinyen reste. Me par kont lezot pageant, e tousala i annan pour fer avek sipor finansyel, petet dan lepase dimoun pa'n ganny sipor finansyel pour kapab kontinyen ek sa bann lezot pageant. Organizater sa konkour, Round Table Seychelles, in fer resorti ki sa konkour labote in evolye pandan bann dernyen lannen. Sa i sirtou kot i konsern kalite kontestan ki partisip dan sa konkour. De trwa kontestan, nou'n war zot, zot in menm pran bann lasenn enternasyonal. Parey dernyen Miss Regatta, nou ti annan Miss Sylvie Rose, ki ti end up al partisip dan Miss Intercontinental ki ti fer an Lezip. So pour nou annan en pool of contestants ki devot zot lekor, pare pour vin training de fwa par semenn, depi dernyen 2 mwan, pare pour mont lo en stage parey Regatta, face en lafoul sitan gro parey Regatta, i montre konfidans dan bann madanm, espesyalman bann madanm Sesel, bann zenn fiy Sesel. E pour mwan, pour nou war bann past winners ki mont even lo bann bigger stage enternasyonal, pour mwan, i montre ki lenportans sa pageant ki Round Table i host i annan pour bann zenn fiy Sesel. Sa enn edisyon Miss Regatta i vin 2 zan apre dernyen edisyon ki ti fer an 2023. Miss Regatta 2025. Regatta Kreolite 2025 i tit sa enn edisyon Regatta ki pou fer ant le 17 a le 19 Oktob. Round Table Seychelles, ki organizater sa levennman, in deside pour kolabor avek Festival Kreol pour sa enn edisyon, vi ki Septanm, mwan ki labitid Regatta i ganny fer pour annan eleksyon. Organizater prensipal sa levennman, Andrew Palmy, i dir ki tou aktivite pou fer Beau Vallon parey in leka dan lepase. E sa fwa si, larzan ki ganny ranmase atraver bann aktivite sa levennman pou al ver bann diferan linisyativ kot bann lakaz dimoun aze dan pei. Son Vandredi i pou plito en entertainment lo stage an term DJs ki pe entertain. Nou pe hope, nou dan staz finaliz annan bokse son Vandredi swar. Epi nou pou annan en opening show as well son Vandredi. Epi son Sanmdi nou pou konmans en pe bann sports. Nou pou annan again entertainment lo stage, epi nou annan Miss Regatta, nou pe ekspekte annan en pe moutya, li osi pou anmenn sa laspe kreol. Nou pou annan en bon pe bann aktivite kiltirel. E sports osi trennen ziska Dimans, parey labitid. Epi Dimans, entertainment ankor lo stage, nou pou annan son live band lo stage, live entertainment lo stage. E nou fini avek en pti closing, epi bann prezantasyon pri pour bann sports, epi obviously ek bann konpetisyon poto lagres osi pou annan. Epi nou ekspekte annan bann canoeing, epi Blue Economy osi pe fek anmenn son partisipasyon pour fer konpetisyon Kartye Maron. Sa lannen tou aktivite pour Beau Vallon. I sipoze annan en aktivite sailing, selman Sailing Association in ganny demande pour zot fer sa kot Marine Charter, me selman zot anvi vin donn pri prezantasyon lo stage Regatta. Sa i spesifikman zot request ki pour nou sa i pa en problenm. Lotri pou annan, sa lannen nou annan de star prize, mon kapab dir, de loto, sponsored by GTL Motors. Selman lotri li son draw i pour le 31 Desanm. Sa i senp, pour senp rezon ki nou anvi vann maximum posib, e vi ki nou pe partner avek Festival Kreol, nou anvi kontinyen vann dan bann aktivite Festival Kreol. E nou'n dir, why not tir sa pri, sa gran pri, sa gran lotri, le 31 Desanm, e sa pou ganny kominike pli tar, kote egzakteman. E se la ki sa bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.